Award for Best Lyrics. Basumatary Dwikhrong khungur Basumatary. बिथांनि जोनोमा आथिखालनि उदालगुरि जिल्लानि सिङाव थानाय साबखायथि गामियाव 1963 मायथाइनि 14 एप्रिलाव जादोंमोन। बिथाङा सासे राफोद हारिमु सिबियारि, समाज सिबियारि, देंखोगिरि, मेथाइ सुजुगिरि आरो रोजाबगिरिमोन। बिथाङा गोबां मुंदांखा हारि फोजाखांनाय मेथाइ, जांख्रिथायारि मेथाइ, रमान्टिक मेथाइ सुजुलांदों आरो रोजाबलांदों। बेफोरनि गेजेराव बुरलुंबुथुरनि सेंग्रा सिख्ला, हरगोन आंनो खौरांखौ, नोंजों आंजों लोगो मोननाय आरो जिउनि मोदाय नों गोरबोनि अनसुला मेथाइफोरा मख'जाथाव। बिथाङा थांनाय 2016 मायथाइनि 17 डिसेम्बर खालाराव रुंसारि जालांदों। The nominees are To do this honor, I would like to invite Shri Omar Nazari, renowned artist. We have Shri Omar Nazari sir amongst us who will be doing this honor of giving away the Dwikhrong Khungur Award. At the same time, may I also request Mr. Nogen Brahmo, Vice President PISA. He will be felicitating Shri Omar Nazari with an Arona and a memento. It is also followed up by a photo session. Dwikhrong Khungur Award for Best Lyrics. Best Lyrics award goes to Sapon Kumar Brahmo for Pisa Film Boroni Thai. Congratulations to Sapon Kumar Brahmo, and can we have you at the quickest in the stage? Winner will be honored with a dummy check